Karbiang long ariso ejanga tu methang aboha pen che osi prek jam ahawara long pen hojai rong sopia long akang tu yang deng loke charli dam amen pen hojai long boha kedo dam akarbi ariso ejanga tum ansi isi kaching riang thek aningan wanga son thak thak pining le thot setami phong ingkora ke thom aphong hojai karbi freshers meet mesen pen ke padopon. Today a reader, tomorrow a leader pathe pialam thepen hojai Karbi Students Association atum pen chepatu piponsi aningan wanga som thak thak pining le thot sitami desabandhu adateram holalong hojai Karbi Freshers Meet padopon lo hojai Karbi Students Association amaipu Cleverson ronghang chunbang Dorbar Singh ronghang atum pen chari ponalong man kedo Dr. Birsik Hanse Professor Diana Senarpi HKSA Abarim chunbang bijoy rong hanga tumpen kedang lok penangan ke thekiding atum chetong dun si aliralon chipidun bangso hojai Karbi Freshers Meet long pen hojai long kedo ana Karbi ariso ejang atum pen bangso Freshers Meet long pen chepachini ponrinti si methangang bong kachar jap thekji aphan kedo kedam kachere thekji lapen kemisena bidi sore chethan tame padoponlo Hojai Karbi Students Association amaipu Cleverson ronghang hin pensitami bangso Freshers Meet aputhak pherangkia thengno nangge thandon alam the nonelitum arjupon sinang an kamang stame pathik bon pining bangke indeng kora ke thoman lo suang bong pen nilutum dak kapachun bangke dak nilutum dak SKF det kali kaprek organization tado nang sirap tundo lapen kaprek la ke thegiding kabilong theding ta nang sirap tundo la sila so program bangke pining bangke pachun ik kontek Logi Charlie amen pensi ilitum ladak ke wanglo lapen hem pensi tami ilitum aphan pathek nang pare nang pusi ipia potum ladak nang toidun lo lasi ilitum kahing no kam matha thera Logi Charlie anatsi paprang dunang po lapen jesamet pet hojai long Karbi bhavan setami nang kimason te ladak ke Charlie atum anso se ake joy dothuji pusi Karbi Anglong Autonomous Council CM Dr. Tuliram Ronghang phan hojai Karbi Students Association atum pen kachuning relam the chepaklang pon Mucinghon CM Dr. Tularong Hang tame itu message ki bilang tung mate kacunuri kang tung la phelo je dak hojarong supi long mangka dake penang ongdung Karbi Anglong sumar mate maximum ke west pensi ong ha dak penang ongdung ari sumar jang ari so jang tumang dak ilikawedat tumang dak hojai ke dak tak penang sigena chonna chali bang ong dak maximum ke dak chali sumar do dak bang pharu no capture ke sumar do an kan mantal so puthak dak an angkang ke thepen dak itum dak non sona program ke biphan dak mainly bangke bhavan tawe lapen hala bhavan avelang lapen hala hostel punon dak avelang konstame alang construction bangke cheng lo puntame non nan tang elang la bang non prang patang pon pusi ning thelo Dong kamukam pen wiki be Karbi Anglong Live